Joo. Kuota. Christian Heitie Olson. Kristján heiti ég Ólafsson, áður vann ég í Búfjákrón. Mér leittist lón og bón en leti þá á stöðinni. Síðan vann ég við sölu störf, sál mín hafði þó dýpri þörf. Það urðu heljar hvörð er hóf, ég störf á stöðinni. Ýmsum typikal vörum líst ég af líf og sál. Læt þó vera að fara út í typikal vandamál. Já, það er nú ekki að ná nú til það. Í típisku klandri má telja mig, takist mér ekki að selja mig. Æ, viltu velja mig, ég verð að hætt á stöðinni. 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 Say, kiss for me, kiss for me, kiss for me, oh, oh. I've never seen anybody do that thing so good before. They say.